selles osas hakkab seal liiga palju kahtlema, et niisugust asja, kuidas ja kas võib ja nende vahepuntidega peab ka vahepeal eraldi kokku saama, et kellel kaudselt iseenesest huvi on, aga tõsised nagu niisugused küsimused on asja legitiimsuse osas nagu. Et siin on just nende mustade sipelgate ja punaste sipelgate osas on isegi ka, et lood omasugused. Mis tuleb sinna pärast mul juurde, et mis tasemel igaks juhuks me oleme juba mõelnud nagu ja tasub ette mõelda. Et Jaapani animi ja animistlik maailmakäsitlus on nagu elementaarne sügavuse algus või noh, samati ka sügavuse normaalsus, et see käsitlus lihtsalt juurde, mis on nagu juba teada, et on. Me selle üle üldse siin räägime.